Txaus luag tiag tiag li. Tsam no kuv pom ib co xov xwm nyob rau teb chaws Nplog es tham hais tias muaj ib tug mos liab nyuam qhuav yug los es cia hais lus kom Hmoob yuav tsum noj qe es thiaj tiv thaiv tau tus kab mob virus corona no, kuv mas luag mob plab tas li os lawm. Zaum no pom Hmoob cia li hau qe noj loo ntws ib txhia los tseem mus yuav qe noj li thiab, kuv mas tsis paub yuav xav li cas los ntawm peb haiv niag Hmoob uas poob qab rau hauv qab ntuj no lawm lauj. Tes tej xov xwm no yog tes muaj tseeb tsis muaj, yog tes uas twb tsis pom lawv uas leej twg thaij tau ntawm qhov twg me nyuam ntawd es hnov ib tug hais rau ib tug, yog tes muaj tseeb tsis muaj tiam sis uas cas yuav hais tau txaus luag dhau thiab pom tej tus tseem los saib tsawv li ua no thiab. Yog tias tseem zoo li no thiab ces ntshe luag lwm haiv neeg nyob qab ntuj no paub ntshe lawv mas luag peb mob plab tag li xwb. Luag tag nrho tsoom haiv neeg nyob qab ntuj no luag tej doctor keej keej thiab luag tej nom tej tswv tseem tab tom siv zog tshaj plaws los mus tiv thaiv thiaj kho tau es peb Hmoob es yuav ua li ko es kho tau kuv ntseeg tias yog kuv ntseeg lawm tias ntshe yuav tsis muaj hnub li os. Tsoom Hmoob, cas nej yuav ruam txog khab ko thiab? Tsam no nej tsis paub tias tej niag xov xwm uas quav dev ntawd xwb, nws muaj tseeb tsis muaj, nyuam cuav los feem ntau xwb, nej ho yuav mus ntseeg ua tus dab tsi thiab? Piv txwv tias txawm tus me nyuam qhov yug los nws hais li ntawd lawm, nej yog leej twg yuav yog tus los mus saib xyuas tau qhov tseeb qhov cuav hais tias yog nws zoo li ntawd no? Nyob rau hauv qab ntuj no twb muaj cov doctor keej keej luag twb saib xyuas tus kab mob no lawm, nws yog ib yam kab mob uas nws tsis kis raws huab cua hais tias lam tau lam nyob leej twg yuav muaj mob na. Yog uas leej twg yog cov uas mob nyob rau Suav teb los lawm thiab los mus rau qhov twg ces twb yuav kis rau qhov ntawd. Thiaj yuav kis rau qhov ntawd, yog leej twg nrog cov mob tham lus lawm thiab nyob ze ces thiaj yuav kis tau xwb, tsis yog li ntawd ces nws yeej tsis muaj hnub kis li. Nej nyob nej ib qho chaw yog nej tsis muaj mob es tsis pub cov muaj mob qhov los mus nyob ze ces tsis muaj hnub kis li na. Qhov no yog ib qho tseeb qhia tau rau li ntawd es nej cov Hmoob tsis txhob ruam ruam es lam tau lam ntseeg tej nyuag xov xwm li ub no, ua dog ua dig li ub no es cia li yuav tsis mus khwv noj khwv haus nyob hauv tsev noj qe xwb no ces nej yuav tau noj ob tsam os. Qhia rau nej tsoom Hmoob paub hais tias nyob rau lub nroog Wuhan nyob Suav teb no vim tias thaum mob cov tib neeg ho tuag coob dua vim uas lub nroog no nws twb muaj ntau 12 lab tib neeg lawm ces yog thaum uas muaj mob es cov neeg mob no tsis txaus ntim nyob rau hauv cov tsev kho mob es thiaj kho tsis yeej ces thiaj li uas tau tuag ib txhia lawm ces lawv thiaj tab tom ua ob lub tsev kho mob loj tshaj plaws thiab tau ua sai tshaj plaws nyob rau li rau hnub xwb ces twb qhib tau ib lub tsev kho mob muaj ntau li 2000 tawm lub tsev kho lub txaj no na. Ces tom qab uas lawv muaj tau uas lub tsev kho mob uas cov txaj kho mob ntau no ces lawv thiaj li kho tau cov tib neeg uas zoo ntau lawm zuj zus lawm ces cov tuag ces nws thiaj li uas nqis lawm no na. Yog kis tsis tau los rau ntawm peb haiv Hmoob los haj yam yuav zoo na, ho yog kis tau los txog ntawm peb haiv Hmoob es nej ua khab ko xwb ces kuv ntseeg tau lawm hais tias ntshe yuav tsis muaj av los faus rau cov tuag li na. Vim li no nej tseg txoj kev ko tsis txhob ua dog ua dig li ko lawm, luag lwm haiv neeg paub luag yuav luag peb. Yog tias nej keej npaum li ko na, yog peb haiv neeg noj qe xwb es kho tau tus kab mob no lawm ces peb ces tsis yuav sawv los ua vaj ntxwv nyob rau hauv ntiaj teb no tam sim no.